Get the point. Take a step forward. Litukolia rero tukurigiriria ringana ligoteba naki okurwana asesegie nene na ande ngaki okola omubui. Igesongo kiarota how to fight and gain victory in the great controversy. Ngaki okurwana ngaki orarwane asesegie nene. Igesegi iwa bunu karanstego igesegi ne kortaki. Amindo. Mutagwana. Segina korotaki. Iwo murwana korotaki. Aba buimba korotaki. Mbaro. Tebanga how to fight the great controversy and you become a victor or a victorious. Gosabatole. Monene tata nyasaye mbia mona asinsi mbia mona asiribaga ilwa toire. Bona kere to koigwa rigana ria ori tokonye dowekanga sugute kwao. Mea Yesu yero mutorio ito. Amen. O monene nigetieke kiagerana como cheire. Onsibiebo no keima. Onsibebo no moboria imena isi konen koro. Bibe bikwe bire. Omonena tokonye keretu kuigwa mangana ya iga yesegi enene. Botambe igoro na abatebe tinga we are surrounded with bad news. In our right hand, in our left hand, forward and backwards. We are surrounded by evil things. Tuetananire na mangana mabe nebi tebibe bila sobogi mobo. Owogimobo botoeta naine nebinte bibe byamatuka mange paura oteba nigo biraire ekeregeke ekero koligereria nigo twala gosomanga esegiye buna twagerete korugoro esegiye nigo yachagete agoteba Mikaeli akaruania enchokeria nenchokeria bakaruaneramo korende mbanyora libaga araria igoro bagarutugocha araria gocha sense gaiga bono saitani noare senseye naende saitani ekaracha senseye akareta mangana manga senseye egenta tangane tekurareta ni areto bungaineri ekarago tebanga litunde ligo kolia gokungo kartinga ki nkoiyo naende nigo muramo gwekana nyasaye ekere baigwera amarikago tebanga ekarete ebibe ekere biraibora bikaibora amakweli agaikera abantu barenga bonse ngakiago chakabono asegetabu gekorkwanga kia abakorinto yeritangani 15 21 and 22 the Bible records. Igoro nabwata abantu barakosoma bwangu bali barenga igoro ebachite bakaline egari bakagenda gukikericho iyo ateba bunna amakweli areta twe no monto naboigo okobokigwa kwaretirwe no monto yomo. Haleluya. Ateba number 1 ateba amakweli iga makweli ekonga bad news amakweli akonga great controversy oteba naendo okobokigwa iga abantu bagokwa naendo okobokigwa ngokorengake mutakoba naende ngokorengake egento nkere naende giachaka gatia bagagikira sore nga Nyasaye niga mwancha mono wanya koigwendike para mwanya mukogiu nga Nyasaye niga mwancha mono okorengake tali ochi okorengake
Omoide bakayo gwana yo some buku. Bako kuigwe buku. Nyasaye taigwanja monte inda kwe. Agotabanga buna Yesu agotabanga as one man sinned and sin came to the world and sin brought death and death reached to each and every one of us. Omagotabanga makweli agaikera abantu barenga muigwete once ebibebi enko bisomanga omonto nigachagete gosaleka orenda yangu yangina igo monto asalegete orenda yangu yandara kubuli akamwana akakaho akasinini kabwate omwakoyomo eretiere obutantara iguru yabwate tansi ochaka gukumbura ngomoeresa ngatenga nabeko genda igo yani ebibaibulira nabira byo niyagukina nabyo bona agotebanga abantu ba Nyasaye agotebanga the great controversy is no exception. He will just seek everyone and will never end. But the Bible says one day these things, the great controversy, will end. Agotangali tukelimo mechane nekolenga ki ner omagotabanga we have darkness tobwato musunte bunabono igoro litwali gereti bune bibigocha emechande kababaka asicingoko bakase cimboli okonyoro omuntu okolisinjera kwa moboli ng'ombe yengo itere kwa mukani ya tegoita ekinekemo kwa moboli orotachorende ogokani bono gakio takama nkio kobole kintacho yani ebibebi atoreterete engoko ekero kunyigurira mambia tiyo kuchigurira mambi chigutama kuchimata chiara agenda marahoba kigoja nandebwo etenset obetanga ki na nyenyu inkonya kegusi kwewo mukungu okoeresa ng'abana bali karuge sieri engoko ekolenga ki engoko inerebo etanga enda sangeru baka chianimo echikobolinga ndio monena arajiche elinde mechande era sense yakolenga ki baka oje great controversy ye esegiye nene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase sese yasibuwe nyarore kumetinga wa yani sese kogabukibuki baka erosete limo sese okaga ne ari gokoga okugu ne umuntu kwete eko eranga wakuminga ki ene yanego mongino oli oruarete okaringa ki kogo chigosoka kwanywa maundo takwete muinabu ne sese yago erosete ngakiateba iwo buna goteba Paula goteba I was born in a wrong time. I was born asabe, but I thank God. Nekerara jiche ni boru na ende asaga ya ase enkayoboneme. Agoteba ngibo ira asabe, kora igure kora rina ndi chigalima. Kuiwa bakonda kitaba goteba tata nchitiganya kubwata chibesa ase mama soge ta asabe. Yani agoteba kuibuli tu asa kongu, kuibuli tu asabe. Maite kurugoro nko batebinde ngaki ingo kumio monto sundu getema asa kendu gabaka maega akurara bakogenda kujima kwani imusinyine kwani mura kwani mwezi kwani male ninkolede yuabuna Paula watera asegetabu ekigia 1 Corinthians again. Segetabu ekigia 1 Corinthians 15:9. Kango baba, nandi anga na yora nkon. Chikocha munyangi. Ajira bugango. Chaka kukumbura. Kumbura bang. Eya chaka inchenga kinde. No moke. Aha.
asaba tomwa intagwenereti korokwo motomwa ekyagala na cyandite kanisa yango ya Nyasaye aha korende asobuye wa Nyasaye na abere bunande n'obuye bwa Nyasaye bora asende mbu arenge bosa ko karatigera yo baba atebanga asatuka asemere mago kora tawene tiko kore mere meyo asokora ngeli wokwae tawene tiko ngeli wokwo gorenda gotebanga na mwake Nyasaye mbu ya mono sengencho na weneire ta wenerete ekiagera agakoro mukia asogo ite kanisa ya Nyasaye kurende bono tabale imanga nayo ekera arenge asogo ite abantu ba Nyasaye abantu agakanga emirime yawo kora ne ya Nyasaye omegotebanga many people who are working, they thought that they are working for God. Abantu abange baokanga kao kole mirimo ya kole mirimo yangu je monjanda iwa monyo tasi mobegete vungo kia buogo ne kia minu ndababua tokamogo kenyora sikiri bale ngamula amule Paula watabanga njena wenet buno ikaransta ngwa wenet ngwa wenet akipi o yesa atakwa awatabanga one man died, and this man after dying he went to the grave with both of us. Akakuwa gachia sobo ina, he went to the grave, and when time came this man resurrected with us and went with us into great and hope in heaven. Yani agatabanga montoyo ekerechinga gicheika agakuna abantu bose kanga toikoro kumu Kristo kanga kwaye yacha anga tuachire sangyo nemwali kurusike sangyo kiari oye yesata kweta ancha anya tanchite egeti controversy nigo yacha agite kale ekero soma Herode ekero komo soma ase kitabu kiaruka ibere osome isana ibere osome kianda oyende 16 otabanga Herode ekera igwete nga Yesu iboirwe tabete no mohoko Herode akaigube Herode agasale komo twe Herode akaigwa unata igweti agotabanga Herode agakoro mugutano obobisi komanyanga mwana kiokoranga ki moga yare ko kolege egenteki akine bwangu moga yasimikira bugwe anda ay tani roba wuru egere amaisa make akoranga ki eroda akoremero beliyo yo komanyanga mwana kiburwa yo Yesu iburwa ekere Yesu ibone tue esegie kamocha kirisi egie nduruse ekere yasoa Herode nari arengo mugambi otanga abantu bari abangaini baruete mocha bakogenda korora Yesu bagotabanga na inchi ne Herode gotabanga na inchi nyuwete ngende nkoranga ki genda moranga mwana kimonda ataragendo kiek amachibu libote monde ataramangana erine na inchi ngende ebukuya gotabanga na inchi komusasima njarengeho ekera baiko bakareta mangana erinde abantu bari nanda bangaini bagatabanga tuwaigure orobe ngabana abamura baisi bonse bakolanga ki baitu erinde kibago itubonse taiba mocha tarikende bakora erinde omwana oyo orenge gocha gotoya egesa kukia mwanya abantu kabaisi bago itubonse akolanga ki abwatera niwo erinde lira ikaligacha ngensengo salekere agacha sichosebu akamatabanga tebia mokao atame aragenda ke ekerachira ke moso mebukwego teba erinde bakaigwera ekere baigwera bakagenda se bakakerera odakwa
naliyo sebwa kwera na mukaye ekere segiye nirogote bunga tiago etenchereye karareteye okuwa muntu na tiago nchara bigibiye na nkolina kwekero gukariwo kwagara akora ngaki ndie egari kuranyuru ndire gari kuranyuru bantu bechene ngegatwara ngireti ya tunyoriri turamanya baba na mwaro wika mutua omutegete kono orubutuiru otararusi kupara ebaire kuchimate ogotebana nokuya ogotebana naende sometimes egokoreta rescue ekere erodare moyo onye kore no mogoko kwani omusani onye kore no mogoko kwani omusani onye kore no mogoko no bosio kworokia onye kore mogoko buka igoro twatera tanga gukuraraga eingirete kwani oimosinya ile mukwani matanga tonde teragio tu controversy erode kerakwa iwa enta itoma etinta tinye ko babibungo muna munya kunya kosoma bon erode kerakwa nalicho sebwoirana akerensi ya toerera haleluya iye segindire kola ndire nando kuroberiwa kwara tebunga kara koreke kwara igwera ekiagera esegina kortanga ki nero abantu banyasaye iwa ekere erode akwa Josefu akaira naka eye kurukunga good news amangana arenga ki amaya umagoteba otebanga great controversy bring hope esege karero nginande koreta ogosemeria ekere nande great controversy emaikinerere moyo limia ekere great controversy ero nande gente koreta nige koreta final results nige koreta final result nande koreta lira ne liagendo kiek lio moerio omagotebanga abantu mbale imeyebuku abantu mbaro imeyebuku ba umeranete na great controversy aba umeranete nesegire ngaki enene example ochakaiga example ni agotebanga the children of Israel when they were in Babylon abana bagendo ki ba Israel ekerebare Babylon abana ba Israeli amaene bagachandeka emyaka erenga mogosoma 40 bamenyete sobete yo bakoliwe merememe kongweme murimo ya muko ba Israeli no riyo bali waka mataboli ngokani tiga mataboli ya mo gwakaga ejine tsikasi ni kya mataboli ali wako ditaboli muntu dayoro wakorangaki orokonya koimukia na hande buna bago tachesike bakonya gutachesike otenena tuigotenena unogotenena ichi tali biboko ndaisi bwango rasigiki bayugwete na hande mokaliju motuye mokaliji motua egento kiarengo egonga euk endobio unogo chuatuga nkie koretana enyama itali korosiwa tali ko yikwande igo otene nonyore uki gosogenderere eski bagutiringa mugasubuira tali eyo gotiringa iga gwaka mata wali 40 wali kamyaine iga hariko gutena nkwarenge nani ngakia mekere fara konga abana batangi bakarakwa ini gintu kinde nandi abanyorete gitu controversy na ende kere bara konga na ende chingi kirasi chingi enduki udakaba genduki chire kirasi tige chibere chigo chingira nyumba ranchi yego chingira muago ranchi ngi wenga ngayengi yarubone gutuchanda ranchi guru chire chiare ko everywhere kokorara bolere no chikono thiki kokomoka imwe komo
chingi urochoje yeme kukuchanda muakuranchi ina yemo ngakigwa go chikora chonse urocho teri rero bara bodya niringa ki chingi kutochanda chire bachi go chita nomo njiko korangaki njiko igu etra anto kitena ende bago sunga igwa jiko cha korangaki ire ngare konantia mangana makong nane kereba kura amacha kama ya kwa bagintu kimoko soma kibari konyu enkoburi onyuro chinchare go jaye chingeni na kina bukuragira mukungu goreta matoke matobu ubuturo kabere ore sanga onyo ase kuragira bono kimoko cha kuragira buno kobeka lionsi no rairi wabuganga enkobeka lionsi bono kwali kunelia arare obeka maudisita okora amacha kama maliba na maliba akaba manyinga kirase na kinya sai na rego somanga moisione no ne kereba rego so as a great controversy. God's presence was enough. Obuya buanya sai no buaba isaine no nyeme chalo ya rengo no nyebo kongu ya rengo no nyeba rengo litulie chiuki ha obana buanya sai kwari kubarinda. Haleluya. Ya tari kubatiga na andi kibabu atukunjira bago chakanjira ngabono kurutuensi tuachandikira togenda ka bakuburinga baminto abandi nandi katia bakaburukana n'abantu bandi bakaburukana munabono tuburukaina ko bago chaka bakogenda nandi njira kogenda guchinyi enseri ya Kanani nandi bakaburukana giretu controversy nandi kaba okominana n'abatebetinga nebirenga bikominana giretu controversy bakuburinga baminto Musa ayugo toira bono Musa ayugo uja no mayite na konye to ko wu mungu kitokuru kworondo tutali wakana uchi asoko toira mungu tukayo enyama ga ontune nigira tarani enyama esu ebitungu obiri ko kungebira bubiri biroro bamite to kokonye bona asoko toira kuchia nturamanyire kwira nturi Musa akabatenga bamito kakia tuchimutu ntuguchi ngiko turusiria ari no kwa yeto kuri yoko ntugwana nabyo iboko kwa ngwana ni iga soko tuira no re balo kutoita endagera nja koroteki maitendire umukungu wa kutamakuru asenga tini kobera musacho konya kontuorera no korukoru ngumbu no kotuorare wagenda so musacho mongao buno kwari kiriga ocha oboringa ngwareka oitira macha wajaga ari oli no kotuora renge wabona ngoli no muturi mbusa ali kotuora lakini akarere kwa moyo bukima agukumbura mangana karangaki ahera abantu abatata pastor mintu no igiri controversy ya renge obona na bwanya sai no bwari ko batangana na rego somanga nya sai ko batangana nerire rosi yesa ko batangana nerire kibakuruma ya yesa ko batangana inumbwatie inutukimotwe esegiye ngo korele ngaki kohere abantu banya sai igire controversy ye bwango ngo korele ngaki kohere igorona batebetinga imae kanisa amagacha imuruchima mai kanisi taliye ali sokuru kanisa yao Paula ko tabange kayo tuigite Makedonia kanisa ya Makedonia isikara ekabe siginduruse bantu bakuru ni kanisa ime tukuchikoso kanisa ama obuoba buli mabwe kanisa ime lakini tokuwakeranya sambu ya mono oyo totomerete umuntu kurunga tito oyo kurugu tito agatolemi nagato semeli gwakara nakale abana banya sai eseyero bakekwaya ekwaye chaka kotera na basai Musa gutene semo mungire gitu gutera Kiswahili o sinyo sokiri ugi Musa gutanga ko sokiri ugi negioto into gutene ingire tu controversy chikwaya china muchikweli tukuli chikwaya lyoka koronga kwaya day ngire tu controversy baingira bali waramba to aliba bato na totera
barantu maiti gote irinchira kwenda inchira kwenda na ndi moko gene kegeni abantu mugwana ni mwagende kegeni mwanyo mwaragiri gwabu kegeni kile tukontrola sinandi yabuka mungu ndo chikoko bekere nyama yanyora iwa lya guro yese sandi yawo mungu ndo bateninjira kisari karate nake yamba buli akinki ingi mokubula no yonde kimokubula yani akubikere iwa lyabuka mesa iguna po twasinyikuragira twakuminga nkiki yani etondoke tinga nkiki elio yoko kugambinga ondoka aigutite bakamagura musinyiti kugenda magura sinyiti kwenda great controversy everywhere great controversy lakini obuya esegiyeye bwango ngorere ngaki kwere bwango tebe bantu barega nasoma bakungu barenge saba enge mayibuku batabwate bana bakangwa abakungu bakangwa oyo akuruguki utawosoma maite kare musinya ni nebuku ehingire tukontroversy ngaki akorogwa ana nigabwate moiborio mwabo okorogwa ki benina kabwata bana oyo tabwati bena kamuchaya gire tukontroversy kaboka ana rarige kakonya ana ochaka kuboka kuchie kanisa ekamokonya ile graces na ende sometimes ngakere ekiya keko okonya koria rais keko okonya kumanyanga eningo kikakonya ana akaichaka kuboka getuko ochararia ochie kanisa nande agachakuenga atakusaba nyasaye nande buna kusaba turuchipeni no mubokire ogochiko ike kanisa omukwani nande nayo orenge kanisa ano mubokire utamire kuruo yani peni no mubokire oye kanisa mukwani oyo komubori ngakyo kulia mangana mange otindete okukumiga baminto kakinga ina atindira kakinkolera ndi mechande okoreta ngaki njitimbwati mwana mukungu ndi tometeka ombokire esegire ngaki ene no yakamubokire inde akamuboka ocha ko kolengere ngaki asienda akonyeke nokotebi nyasaye nyasaye kakinkonye omone naye wikora iwo gosala kwane inka esegi ngakire nendoro omokwani oyo okondeta asobosi bwao ombokire gentoki esegi omone ng'omwana omoisia buno komonga nyasaye gake gomode nanje ose mwachire esegi ngaya chakira penina ongo iwabugo gonero okonyo baka abana bawo abandi egireti ko basi batali kanisa alio yaga omotongione byonsi pine byao alio bwato moisi ogo kubeke omosiki korogo titima obogori tibu kugocha moisi na yabwatanga idemoni esegi ere up and fro amagokons chisegi chikoreta ngaki chiro uchikoreta ngombe uchikogenda ga eskimurogoro ete ngombe waka na 40,000 bibiti kegoika yangiti yanone kirasi kiti abere tayo ejali yo metepa bakuminga ga ke 40 chingima chikagenda ga na ngombe tebwati kende mokumaini nere egokumeti nayo gakoronke ana akasabanga nyasaye nkonye nyasaye na mokonye te kusida mokonye te akamo mwana okorokonga ki Samuel iwa ando mokungu eye akara mo mwana oyo okorokwa Samuel yo moisi eyigi good news ko stali good news good news ko buoye yarenge bad kanisa ime oyo mokonye te maase kanisa ime akorokonga nyasaye oyo gotokonya kurubona ko ikaliri kare na kare mokungu one naenda onyorete wakongu amatuka mange aya nyale iko akurunga Sara taliko nyoro mwana mokungu onda akurunga Rebeka mokungu onda akachikonyoro mwana kakwerania okogulecho mokungu onda akurunga Elizabeth asale yongo bo Kristo oyo okorgoyo mwabo Kristo nigo koremereria ekiagara saitani na ende na bakotumia omontonde ore kanisa ama agonchi bakokore ngaki bakoyetike akonchi baka matera bango kurandiria ko ikae onyore saitani na ndo ikiribu chikoko chiarire chingende chande
usikialire chiao otugutebu kunse kunye tugutanse kile tukontrol basie kuboka buo kwajaga ijo tugete chingoko turuchina ya mayacha nakiwachuka yamba kolera mogende ya temba manyeriti ya tabanga revelation represents the cosmetic and the vision and description of the battle between good and evil. Amangana ara mabe asenseye na kiri amangana mabe na aba asenseye na araga tabanga good news ngochere mangana mayango korali ngaki ngochal moigwo montonde na kumbura kotera montonde na kumbura kotera ake boka ubuno muntu ya kumburite kya mangana ngochenchale maya ko igotero ngami ntutu alikoro kumwango kake ndala kubuli asikwa chakirite na bora na buli kake chisani kwa katwalire ko barukwarenge bitisi mwanga bagani bago chikoragira kwego ali mwe bitisi abendagira na bwero rende gutatigire bitisi bibigo toka yaba bada bangalia yataguchyo lakini amangana ngochale yasaoleta good news. Hallelujah. Kora nyora chokoni minto yarenge chokoni mama akachikobuche ko tache nyumba kiteyeli bati akatebunga kikaraganya to korango korangire tuli akino maita sembule chirire aba nandi chokoni ilimbu yale ekiagara macha ali ni garenge turungi tayari sukari yo good news omoelio igwa nabatigire gitabu gekorokuga ekyo lakini taraje gitabu ekyo Jesus died and was buried, resurrected and ascended to heaven. And the war between Jesus was sealed. Yesu agakwa. Egetanga niwa. Yesu agakorangaki. Egiakabere agakorangaki. Akaboka. Abo minto. Abali mu besukuru. Iwanchake. Jesus died. Egine egetanga niye. He was buried. Agakorangaki. Egiakabere he resurrected. Agakorangaki. Akaboka. Egine egiagatatu. Egiakane he ascended to heaven. Akagenda aralia. Akagenda igoro. Then the war between him and Satan was sealed. Ekabe kugeto kieke. Ekemanyerelio. Ego so mouli. Yani esegi yaye. Tebanga omaete karaigwa Yesu acha keruna barao oja kuna barao esegi karagake na ene kago kwa esegi iga akama komekerulige na linene ngatakorangake na anda karate ruwa basigari korenda musati oyo bwa onyasaye omwana obweru oti ya nyasaye akarusirige na lilia akaboka akagenda aralia igoro na ande kerenga kiraike na korenga ki na che nero itoko toganyete ogocha agambe no bonene kare na kare kwani musinyini ate ngota gwancho igu kitabu kia Luka 2:10 kitabu kia Luka 2:10 matena kiningero kora kuruanga kina bokira ali kibungu kitabu 2:10 ekyo omo malaika akabatebya timoiroka igwa eacha kanga omo malaika akakoranga kiti akabatebya do not do what fear ekiagera na barente ira mangana mayayo ekiagera na barente
twareteire amang'ana are ng'aki amaya. Aha, ayo mogoko monene ayo mogoko mokeigo ore ng'aki mutakubuka abagaki ingaki inkiek indi gwasonya gitari ko ng'achene hospital mumaraika akakora akabatebi mokora ng'aki mowa na bareteire amang'ana mabego samaya amaya tata nura tigire ande onsiga tangaine nindagende mwigenete omusani bwokumya agankwera abana ba minto banyasaye noewe emiaka emia noewe emiaka chimisato tegoisana sobugimobo noewe chibesa chionsipi nchigoisana sobugimobo oibwe kogoisana kare na kare nigakuruku Yesu asibirengeri beito oyo okora chisegi chionsi nimechando yonsi na gutwaregani guchiasobo kare na kare akigakora teba asayo abantu banyasaye don't fear ndokora ng'aki ntoiroka segi eteyokora ng'aki teigotoboia omaraika teba na bareteire amang'ana are ng'aki amaya amang'ana amaya iwa abana banyasaye igagoteba twareteirwe amang'ana amaya twareteirwe amang'ana are ng'aki kwani musinyi okwani natanga twareteirwe amang'ana amaya mukwani murakwani bonsi abantu barabunduche twareterwa amang'ana are ng'aki amaya amang'ana ya amaya nigakorebie asakoba asa abantu barenga bonsi ebyare byonsi abare kanisa na batakoletiki bataiyo twareterwa amang'ana are ng'aki abana banyasaye amaya agotanga don't fear segi teigo toboi ekiagero gotokonya ero gotoigura maiso ero erinde tutuahe obogima bwa kare na kare oitrasiri magoteba gitabu kia Barumi 8:18 yesasomosa laba ne soko ingia ekowe nyobo rwaire korwase nyasae Kalfari ngotogia wotambe inko roya neti muke asoro chengumbu muna tuarora abakungu naende kerende ange ukura iga ntuo abasacha mbarororo asebuku banyorete emechande menene omuntu oyomo nigakurugunu omuntu nde nigakurukwa omuntu ndo kurunga Job mumu mayeta abantu banyasaye muamosomire mono amalika gotebanga ase na arenga roro omuntu oyomo kurukunga ki nu akaruara bokong enibo yaye kwa abana bae bagakwa akama kuruara bokong bakagwesigirige kemba bagakwe yakagendo kieke li kungo ya maye kumubolinga ki igokoruarite girete controversy nero matanga baka keruarite nabo mukungu akotumo mwana mugati koruarite
mwana uja baka muturuguru da ma ateba nga sukari to agateba nga inkyo kuhene luyu toko murama okore ngaki okwe segiro no mago chobu mago motebe nga okwireneria muno mukungure ngaki timati muramete niga motebeti niga moeresete mukungu musaja aragotebiye kerwa kwaretire ndagere mesa ngokwire nibuno mukungu muriri ndagere iro motenga miami to sabe monto yongo masomo Nyasaye nande akacha konyora good news moino ekarogo chosoma 40 ekarogo soma 11 baka 12 egotonga na ine Nyasaye agakana Ayubu amayaye marakalenga marakabere good news ose bad news good news nare akamuakana moina mubero yo gwasale ko gatioka nande moina agateba moina nande ga asepi nande nu yani Job akawena karabase nande abantu bahe bakaba kinyeruka akaegwa goetani jiria nyorete mapema kinyeruka jigatuka kindabuse bini chombe chigacha chikukamu mangana maya gotuko nano muntu ndagoteba nande orengi ne mechando agoteba okurukwa nga David abete persecuted umuntu ne akorokwa nga Paulo akaba imprisoned nara kabwatwa agada akakururu para enyama chigatigara para abuo nanda mangana maya Nyasaye chikomokonya omwelio ye abana ba Nyasaye niyo agoteba nga let us not panic upaniki gongaki gangaki kwani imusi bokwani ote tiga kutabanana miri kangwa kwani muntu wake miri kabuno begeta maoka moigaga kwani ngo muntu matenga tiga kutabanana awatabanga let us not panic awatabanga Nyasaye na tokonye na tobuere esegiere ngaki enene asiritele Yesu otabanga these people they conquered not by the flesh but by the blood of Jesus mbabu eta sesegi chinyama mbabu eta sesegi ya magoko niko babu wetera samanyingango a Yesu na into natokore ngaki ntubwe Nyasaye tuseni meya Yesu yo mutoli ito pia mona asinge ncho mugasoyo pia mona asinge ncho buya bwao pia mona asinge ncho ko tokonya none kare segiere nene ere gwitina ne without kwatoletera obubui kare twakwegenire pia mona asinge ncho abasomba bao twasomira sebukwa abaeterete gi challenge chinene ekinde kiratonyore buna ntwe tonyo twagule monene twatokonyire twatoletera obwarobo twatoire libaga twatoire afya amato yogotegera nebirengererio bono nyuma yogotegerera buna esegi egenderete nene nande nyuma yesegi obubwimboro twagusabire ngo monene otokore ko bababui ekiagera na bamintu baetire babeta babui batoberere kirori nabandi basoete igoro batuganyete erinde na intwe kare turaba babui turasoe na barabwo na gotera kwa Musa no kwemanu yengonde bono sinikero yo muyigura manganaya twagacha so mwana ugo Yesu na twagacha sigetare na twagacha silingana lyao bana bakira iga bakeba burukaine myaka yonse no twabatigira asore ngobakonye obakinie obaegerere ekera bagwikere batizo igetali yawe bakwe kora barabe mbaikera baikero gutore kokonene okorete egesa kukia mwanya bantu biamona asinge nja twensi na bonsi abaikaransa no bamanyete bare batarabatiswa na barabo bakonye kona cheki na kiabene ilinde tubwatana na kwa basani naye ukwiranira kabere uranyoro busuku kuri ntonyoro rwanjirwa subusu wao sisi nikero ya mubura rira bebuya twasabira kwegena meya Yesu yiro mutoli to amen.
Get the point. Take a step forward.